eto. Coron Ddrain, y peth nath Iesu, pan oedd yn cael swpar hefo'i ffrindiau, nath Iesu gymryd o a deud, hwn yw fy nghorff. Di o ddim yn y stafell yma? Na. Dyn nhw'n mynd i allu cael o? So gadar yna. Os na chwanag? Gwych. Bara? Ia. A be nath Iesu ddeud wrth dorri'r bara? Nath o ddeud hwn yw fy... Hwn yw fy nghorff. Da iawn. Reit. Na fo. Os ydy gyfryd o? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mae'n fwy na 10. Yes. Iawn. Diolch i chi. Rwan, da ni'n mynd i gadw hein i gyd. A wedyn ni rannu nhw. Gan ni rannu nhw ar y diwedd. Dyna rheola nath Gwenno ddeitha fi, iawn? Diolch i chi am helpu. Peidiwch â bita di byd arall tan i chi gael un o hein, iawn? Diolch i chi. Gewch chi fynd i ista. A da ni'n mynd i gario ymlaen i ddiolch a canu clod i Dduw bod Iesu wedi codi o'r bedd. A mae hon, dwi'n meddwl, yn un gymharol newydd, y cyfeithiad o'r emyn Christ is risen, he is risen indeed. A wedyn, jyst o ran trefn, mae'n mynd pennill, pennill, cytsgan, pennill, pennill, cytsgan, pennill, cytsgan, iawn? Na i ofyn i'n cerddorion ni chwarae drwy y ddwy bennill yma a'r cytsgan cyntaf, jyst mwyn i chi gael gwybod sut mae hi'n mynd. Yep. Diolch.
Dwch ni wedi am o'n gilydd. O arglwydd Dduw, mae'r hyn da ni'n ei ddathlu bore yma yn rhy fawr i'n deall ni. Bod dy fab tragwyddol di wedi dod yn un ohono ni, wedi gwisgo cnawd, ac wedi profi marwolaeth erchyll yn lle ni, ac yna wedi chwalu y bedd wrth godi yn fyw unwaith eto. A'i fod o heddiw yn teyrnasu, bod o yn derbyn yn mawl ni sydd mor briodol. Arglwydd, da ni'n gofyn am help dysbryd glân di. Nid yn gymaint i wneud synwyr o hyn, ond yn fwy fyth i brofi dy gariad di, yr hedd da ni wedi bod yn canu amdano fo. Trwy ffydd, arglwydd, bod ni yn dod i brofi presenoldeb y Crist byw trwy'r ysbryd yn bywydau ni. Achos mi wyt ti'n gwybod pa mor hawdd ydy hi i ni ama, pa mor rhwydd yr ydyn ni yn ofni ac yn baglu ar yn ffordd trwy fywyd. Diolch bod gynnon ni un sydd wedi mynd o'n blaena ni. Diolch bod gynnon ni un sydd yn teyrnasu, yn eiriol droso ni, yn gweddio amdano ni yn y nefoedd rwan. Ac hyd y dydd hwnnw y cawn ni fynd ato fo i'r gogoniant. Arglwydd, da ni eisiau diolch i ti am waith dy ras di yn Iesu Grist. Da ni eisiau diolch i ti am yr arglwydd Iesu sydd yn frenin byw. Ac arglwydd, lle da ni'n cael traffarth i ddiolch weithiau? Lle da ni yn hytrach na gweld rhyfeddod goleini pwy ydy Crist, bod ni'n canolbwyntio ar strygls yn bywyd ni? Da ni'n gofyn dy faddeuant di ac yn gofyn am arweiniad dysbryd di. Yn fwy fyth, arglwydd, da ni'n gweddio y bydd realiti'r atgyfodiad yn symboliad i dy bobl di lle bynnag y maen nhw. Da ni'n ymwybodol bod ni yn freintiedig achos bod ni'n gallu cyfarfod y bore yma heb ofni, bygythiad, bod ni hyd yn oed yn gallu rhoi manylion yn cyfarfodydd ni yn gyhoeddus i unrhyw un allu gweld a dod ato ni. Eto, y bore yma, mae gennym ni frodyr a chwiorydd sy'n gorfod bod yn ofalus. Sydd yn bryderus ella, pwy sydd yn gwybod lle maen nhw yn dod at ei gilydd i glodfori Iesu Grist. I'r rhai yma sydd yn byw dan erledigaeth ac ofn, da ni'n gofyn y byddi di y Crist byw yn ei nethu nhw. Yn ei cryfhau nhw yn yr afal honno sgyn ti ar dy bobl sy'n golygu hyd yn oed os ydy bygythiadau o farwolaeth yn dod, bod nhw'n gallu deud ond da ni ddiogel yng Nghrist. Mae bywyd tragwyddol yn eiddo i ni oherwydd be mae'r Meseia wedi wneud drosom ni. O arglwydd bendithia ni os gweli di fod yn dda. Grymusa yn tystiolaeth ni, o arglwydd delia a ni, fel ac yr ydyn ni, hefo'r ofna, yr temptasiynau yr ydyn ni'n wynebu wsos dwytha ag wsos nesa. Da ni am dy garu di, yn dad mab ac ysbryd glân, dy garu di yn well. Arglwydd bod ni yn sychedu am gael dy adnabod di, am gael dy gwmni di, ac am gael dod yn fwy ac yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu mewn sancteiddrwydd. Felly ni di wneud dy waith yn plith ni, arglwydd ni di yn dy ras weithio ledled y byd, fel bod pobl o'r newydd yn dod i allu deud fel ac y gnath Thomas wrth gyfarfod Iesu wedi'r atgyfodiad fy arglwydd am Duw. Bydd ar waith felly, os gweli di fod yn dda. Wrth i ni ofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, yr un a'n dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd wrth ddweud, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier denw, deled y deyrnas, gwnelwer dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ni nau un dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, caniseiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Dewch i ni ganu eto. Dewch bobl Crist cyfododd ef, canwn fawl i'n brenin byw, yn gor fe seiniwn gan o glod i'n harglwydd ni a'n Duw.
Lan o'r ddeiar las i'r nefoedd wen, codwn ein hedrychiad fri, ei freichiau sydd yn estyn mas, i'n cynorthwyo ni rhwng glod, pob tafod dewch rhwng glod, un llais un gan, o fawl i'n harglwydd glân. Tybed ydych chi wedi cael diwrnod neu wythnos lle mae o'n teimlo fel bod na gatalog o bethau yn mynd o'i le. Mae pethau'n mynd o ddrwg i waith, lle bod chi'n deffro yn hwyr. Cloclarwm ddim wedi canu, neu chi wedi cysgu trwyddo fo. Da chi yn neidio allan o'ch gwely ac wrth i chi fynd i lawr grisiau, da chi'n baglu. A mae'n teimlo fel bod pethau'n mynd yn waith ac yn waith ac yn waith. A mae'n gallu teimlo fel bod chi ofn be fydd y cam nesaf yn dydy. Achos da chi'n teimlo, it's just one of those days. Dwi'm yn gwybod pa anffawd gai nesaf. A mae'n hawdd yn gallu teimlo weithiau, nid yn unig, da chi'n cael diwrnod fel, ond da chi'n cael wsos fel la. Neu, yn dibynnu pa mor ddramatig ydych chi yn ymateb i ganlyniadau pêl-droed neu rygbi neu be bynnag da chi'n chwaraeon. Da chi'n teimlo fel bod eich tîm chi'n gallu mynd ar dymor fel la. Na i ddim enwi enwa.
A mae jyst yn teimlo fel, di ddim yn mynd i fynd dim gwell. Dychmygwch sut oedd pethau i ddisgyblion Iesu Grist. Dychmygwch sut oedd y merched, da ni wedi clywed amdanyn nhw, yn gyson trwy Efengyl Mathew ac yn enwedig ar ddiwedd pennod 27. Da ni'n clywed y sôn am Iesu'n marw ar y groes a mae'r merched yn gweld hynny'n digwydd. Oeddan ni'n gorffan yn darlleniad dy Gwener y Groglith hefo corff Iesu'n cael ei roi yn y bedd, yr garreg yn cael ei rolio dros drws y bedd ac roedd Mair Magdalen a'r fair arall yno yn eistedd gyferbyn ar bedd. A ydych chi'n meddwl, siawns, all pethau ddim mynd yn waeth i ddisgyblion Iesu. Ond eto cychwyn yn darlleniad ni bore yma, sef yr adnod nesaf, adnod 62, diwedd pennod 27, mae yna gam pellach tywyll. Achos nid yn unig mae Iesu yn farw yn gorff yn y bedd, ond mae y Phariseaid a'r prif offeiriaid wedi mynd at Pilat a dweud, just rhag ofn, achos da ni wedi clywed y sibrydion yma, ella bod Iesu wedi dysgu ddisgyblion y bydd o'n dod yn ôl yn fyw o'r bedd. Just rhag ofn iddyn nhw wneud rhyw sgîm bach twyllodrus, wneud i helpu ni, just un cam bach arall, i wneud yn siŵr bod yna filwyr yna, yn gwarchod y bedd. Adnod 65, dywedodd Pilat wrthynt, cymerwch warchodlu, a hein ydi milwyr yr ymerodraeth Rufeinig, achos mae gennym nhw awdurdod Cesar, dos na neb yn cael mynd yn agos i dwtsiad y bedd yma. Dywedodd Pilat wrthynt, cymerwch warchodlu, ewch a gwnewch y bedd mor ddiogel ac y gallwch. Dyna fod e. Mae ymerodraeth Rhufain, mae'r arweinwyr crefyddol wedi gwneud pob peth posib i sicrhau bod y busnes Iesu o Nazareth mae ddim yn mynd dim pellach. Eithan twythau a diogelu'r bedd trwy selio'r maen a gosod y gwarchodlu wrth law. End of story. Fysa chi'n tybio. Oedden nhw, ella hyd yn oed y merched, yn ofni ac yn wylo ynglyn â hynny. A wedyn, da ni'n cael y newid cywair bendigedig ym mhennod 28. Gweitha'r holl ymdrechion yma. Gweitha hyder mawr Pilat. Gewch chi wneud y bedd mor saff ac y gallwch chi. Eto, mae'r holl ymdrechion yma yn ddim byd o'i gymharu a gallu rhyfeddol Duw. A gogoniant pwy ydy mab Duw a gafodd ei roed yn gorff yn y bedd, ond o'na ddim o'r ymdrechion yna yn gallu trechu bwriad Duw. Nid yn unig bod Iesu yn mynd i farw ar y groes, ond bod o hefyd i godi yn ogoneddus ar y trydydd dydd. A dwi jyst eisiau tynnu'ch sylw chi i rhai pethau yn y darlleniad yma sydd yn rhoi chydig o arwydd o cad i ni pam bod atgyfodiad Iesu mor ganolog i'n ffydd ni fel Cristnogion. I ddechrau, gai dynnu'ch sylw chi at be mae'r angel yn ei ddeud, adnod 5. Ond llefarodd yr angel wrth y gwragedd, peidiwch chwi ag ofni, meddai, gwn mae ceisio Iesu a groesoeliwyd yr ydych. Yr un ddaeth allan o'r bedd oedd yr Iesu a groesoeliwyd. A ydych chi'n meddwl, wrth gwrs, pam angen pwysleisio hynny? Pam bod angen i'r angel ddeud yr Iesu a groesoeliwyd ydy'r Iesu sydd ddim yma dim mwy? Mae'n bwysig achos mae'n dangos i ni, mae dyma un hanes mawr Duw ar waith. I rhai oedd wedi gweld Iesu yn marw ar y groes, yr union rhan un Iesu oedd o ac a gyfododd yn ôl o'r bedd. Sydd yn dangos bod yr holl bethau naeth Iesu ddeud am ei farwolaeth a'i atgyfodiad o yn wir wedi cael ei cyflawni. Ac dwi'n dychmygu bod yr angel yn pwysleisio hyn achos mi fydda y merched, mi fydda y disgyblion ar Sul y Pasg yn stryglo'n ofnadwy hefo beth sy'n digwydd. Be? Dydy pobl ddim yn dod yn fyw o'r bedd.
Da ni'n gwybod bod o di marw, da ni di treulio y dysadwn tywyll anobeithiol yma lle oedd Iesu ddim o gwmpas, di hyn ddim yn gwneud synwyr. Ond eto, yng nghynllun Duw, mae ei gyd yn rhan o fwriadau Duw yn dydy. Ac mae'r ffaith bod yr Iesu a groesowiwyd yn Iesu a atgyfodwyd yn gadarnhad i ni fel pobl Dduw bod yr hyn ddigwyddodd ar y dydd Gwener yn wir yn effeithiol. Bod Duw fel petai o'n cadarnhau y gwaith a orffennwyd gan Iesu. Felly yn wir mae'n pechod ni wedi cael ei ddelio ag o. Yn wir mae marwolaeth wedi cael ei goncro unwaith am byth. Mae Paul yn deud yn ei lythyr at Timotheus bod na ddim carchar i ddal gair Duw. Wel, dos na ddim bedd yn gallu dal mab Duw. Ac mae'r atgyfodiad yn profi i ni unwaith am byth, nid dyn yn unig oedd Iesu. Mi oedd o'n ddyn, ond mi oedd o'n fab Duw hefyd. Wedi dod i'r byd i gyflawni gwaith unigryw, ac mi lwyddodd o. Mae'r atgyfodiad yn dangos i ni. Dwi'n gwybod faint ohonoch chi sydd hefo cyfrifion e-bost sydd yn cymryd diogelwch o ddifri. I'r gradda, dydy just roed eich password i mewn ddim yn ddigon. Maen nhw'n deud bod angen two-step verification. O, mae o'n boen gyn ni. Chos dwi'n meddwl, mae ddigon o job cofio'ch password, heb sôn am gael rhyw cod neu gwneud rhywbeth efo'ch ffôn i fi mewn i'ch cyfri e-bost chi. Ond maen nhw eisiau gwneud yn siŵr o'r peth. Mae'r atgyfodiad fel petai Duw yn gwneud yn siŵr bod ei ddisgyblion o'n gwybod mae'r gwaith wedi wneud. Mae marwolaeth wedi concro. A mae hynny fod yn gysur i chi a fi. Achos mi fyddwn ni'n aml yn cael amheuon. Mi fyddwn ni'n aml yn bywydau'n dilyn Iesu Grist yn cael cyfnodau lle da ni'n cychwyn mynd yn ansicr a meddwl, wir? Dwi wedi credu'n Iesu Grist. Dwi'n gwybod am be mae y groes yn ei olygu ar atgyfodiad, ond ydy hynna'n wir i fi rwan? Gofynnwch y cwestiwn i chi'ch hun. Ydy Iesu wedi codi o'r bedd? Yndi. Os na brawf o hynny? Wel, faint o brawf ydych chi isio? Mae'r Testament Newydd yn gorlenwi ni hefo manylion llygad dystion. Mae gennym ni 4 efengyl yn deud am y merched yn mynd at y bedd gyntaf, yna'r disgyblion, yna mae'r apostol Paul yn deud, mi gododd o ac mi welodd 500 o bobl ohono fo. A mae gennym ni'r tystiolaeth yn y Testament Newydd. Mae o wedi atgyfodi mwyn i ni gael yn cadarnhau bod Iesu'n fyw i ni heddiw hefyd. I'n helpu ni hefo'n ansicrwydd, hefo'n amheuon. Gan i lun? Oes. Chydig wsnosa nôl, os gai y llun nesaf ar y PowerPoint, mi fydd farw y dyn ar y dde. Mae o'n enwog am focsio, mi oedd o'n enwog am focsio, yn ddiweddarach yn ei fywyd mi ddoth o'n enwog am grilio pethau hefyd. George Foreman? Ydy George Foreman grill dal i fynd? Mi o'n a ffes lle oedd pawb o foed i yn rhoi ar rhestr anhegion prodas ac yn y blaen. Ond o George Foreman yn ben campwr bocsio'r byd. Ym 1974, pan nath o focsio mewn ffeit enwog o'r enw'r Rumble in the Jungle, hefo Muhammad Ali. Oedd George Foreman yn ben campwr y byd, ac oedd Muhammad Ali yn sylweddol yn 7 mlynedd yn hun efo. Eto, mi ddigwyddodd rhywbeth yn yr ornest yma, ddoth i fod yn enwog. Bod Foreman yn iau ac yn gryfach, be ddigwyddodd oedd bod Muhammad Ali wedi mynd ar yr haffa a just cyrlio fyny'n amddiffynol a gadael i George Foreman i bwnio fo yn ddidrigaredd. I hitio fo, ag i hitio fo, nes bod George Foreman wedi llwyr ymladd a colli egni gyd. Ac ar ôl y dioddefaint yna i gyd gan Muhammad Ali, mi ddoth o ac mi gurodd o yr ornest. Yr dacdeg yna'n cael ei ddisgrifio fel y rope-a-dope. Mae eisiau bod yn ofalus efo'r naid yma, ond mewn ffordd, mae'r hyn ddigwyddodd i'r arglwydd Iesu fel petai holl
ymdrechu o'n drygionus y ddynoliaeth a'r diafol wedi ymdrechu i gael gwarad ar Iesu Grist. Be arall posib fysa'r ysgrifenyddion a'r prif offeiriaid yn gallu wneud i Iesu i'w gelyn nhw? Mi nathon nhw sicrhau bod o wedi cael ei ladd yn y modd mwyaf erchyll ar ddydd Gwener y Groglith a'i roi yn y bedd, job done. Ond eto, mi oedd yr ymdrech yn gwbl aneffeithiol. Achos nid yn unig bod Iesu Grist wedi codi yn fyw o'r bedd, bod marwolaeth wedi methu dal gafal arno fo, ond mi nath yr atgyfodiad olygu bod ei ddisgyblion o wedi cael ei llenwi â gobaith ac yn ddiweddarach trwy'r ysbryd glân, y newyddion da lle oedden nhw'n barod i herio yr awdurdodau a mynd ar draws y byd yn deud mae Iesu'n fyw. Mae'r newyddion da yn newyddion i chi heddiw, bobl o bob cenedl llwyth ac iaith. A mi gychwynnodd o yn Jerusalem, a mae o'n dal, mae gwaith Duw trwy'r Crist datgyfodedig yn dal i fynd ymlaen heddiw wrth i'r efengyl gael ei rhannu. Wrth i bobl golledig dderbyn Crist fel i harglwydd byw nhw. Pan fyddwch chi yn wynebu bygythiadau? Pan fyddwch chi yn wynebu pobl yn gwneud yn fach o'ch ffydd chi? Cofiwch, mae Crist yn fyw. Mae Duw a'i gynllun cariadus i achub i bobl wedi cael y llaw ucha hyd yn oed ar farwolaeth. Ac os na nid marwolaeth ydy sgan y gair ola bellach, meddylwch gobaith sy'n i ni fel Cristnogion. Hyd yn oed yn wyneb salwch, hyd yn oed yn wyneb bygythiadau a pob math o ymosodiadau arna ni. Felly, i ddechrau, da ni'n gweld bod Iesu croesoeliedig fo yn wir oedd yr un gododd yn fyw o'r bedd, i sicrhau buddigoliaeth dros y gelyn ola. Yna, mi welwn ni yn rhan o negas yr angel, adnod 6. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi gyfodi fel y dywedodd y byddai. Dewch i weld y man lle bu'n gorwedd. Ac yna, ewch ar frys i ddweud wrth ei ddisgyblion y mae wedi gyfodi oddi wrth y meirw, ac yn awr y mae'n mynd o'ch blaen chwi i Galilea. Yno y gwelwch ef. Wrth atgyfodi, da ni'n gweld bod Iesu yn mynd o'n blaena ni. Wan, yn fama, yn llythrenol, mae o'n mynd o flaen y disgyblion i Galilea, ond hefyd yn symbolaidd wrth atgyfodi, mae Iesu yn mynd o'n blaen ni, yn dydi? Mae o yn gwneud yr hyn drosom ni sy'n golygu bod ni yn cael dilyn yn ôl i droed o. Yn 1 Corinthiaid 15, mae Paul yn disgrifio Iesu fel y blaenffrwyth, y first fruits. Ac os ydych chi yn gyfarwydd â ffrwytho, mae yna rein i chi yn. Y blaenffrwyth ydy ffrwyth cynta y tymor de. Y peth cynta sydd yn dod, ond mae o'n addewid o'r cynheuaf cyfan. Ac yn yr Hen Testament, mi oedd pobl Dduw yn gorfod rhoi y blaenffrwyth i Dduw i ddangos bod nhw'n dweud diolch chdi sydd wedi rhoi hwn i gyd i ni. A da ni'n rhoid o i chdi fel offrwm gan drystio y bydd na gynheuaf llawn yn dod. Os na Iesu Grist ydy'r blaenffrwyth trwy atgyfodiad, be mae Paul yn dweud? Os da chi yn perthyn iddo fo, mi fyddwch chi wedyn yn cael eich atgyfodi hefyd i fod hefo fo yn ogoneddus. Eto, meddyliwch gymaint mae hynny'n traws newid yn golwg ni ar yn bywyd. Da ni'n byw yn sicr erbyn hyn mewn cyfnod sydd yn deud, be bynnag da chi'n neud, gnewch yn siŵr bod chi'n cadw'ch bywyd. Y golled fwyaf yn naturiol ydy marwolaeth. Da chi eisiau gwneud pob peth posib i osgoi hynny. A mae'r Cristion yn deud, wrth gwrs, da ni yn trysori ac yn deud bod bywyd yn rhodd gan Dduw, ond da ni hefyd yn deud na nid marwolaeth ydy'r diwedd i'r Cristion. Pam? Achos mae Iesu wedi concro, mae Iesu wedi mynd o'n blaen ni, a trwy atgyfodiad os da ni'n perthyn, os da ni'n trystio yn y fo, da ni yn dal gafal yn y gobaith o atgyfodiad a bywyd tragwyddol ein hunain. Dyna ddedodd y darn bach o Catechism Heidelberg yn de. Iesu trwy atgyfodiad ydy'r ernes, neu'r deposit, y blaendal, yn Saesneg, sure pledge to us of our blessed resurrection. A mae Iesu wedi deud hyn yn barod, yn dydi?
Ti'n cofio? Yn yr hanes am farwolaeth Lazarus, a mae o'n siarad hefo y ddwy chwaer yma yn ei galar dwys, a dweud, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A wyt ti'n credu hyn? Ydyn ni wir yn credu hynny? Achos dyna be di gwirionedd yr Efengyl. Dyna ydy gwirionedd sydd i ni, bawb ohono ni, sydd wedi credu a dod i berthynas newydd ar arglwydd Iesu. Wrth gwrs, mae marwolaeth yn hyll y gelyn ola. Ond i ni sydd yn credu, mae gynnon ni rhywbeth rhagorach, rhywbeth i ddal gafal yno fo, hyd yn oed pan mae crafanga marwolaeth yn dod i'n rhan ni. Yna, yn ola, da ni'n gweld bod yr neges yma'n cael ei ddeud wrth y merched i fynd at y disgyblion, i ddeud wrthyn nhw bod Iesu mynd o'i blaenau nhw, yna o adnod 8 ymlaen, eithant ymaith ar frys oddi wrth y bedd, mewn ofn a llawenydd mawr, a rhedeg i ddweud wrth ei ddisgyblion. A dyma Iesu'n cyfarfod â hwy a dweud, henffych gwell. Eithant ato, a gafael yn ei draed a'i addoli. Yna meddai Iesu wrthynt, peidiwch ag ofni, ewch a dywedwch wrth fy mrodyr am fynd i Galilea, ac yno fe'm gwelant i. Mae Iesu, sydd wedi marw am yn pechoda ni, wedi codi'n fyw o'r bedd, yn cyfarfod a'i ddisgyblion. Fo sydd yn gwneud pwynt o gyfarfod y disgyblion, fo sydd yn deud wrth y bobl yma, cerwch i Galilea, ac mi gewch chi'n ngweld i, mi gewch chi fod hefo fi yn fanna. Yr union rhan un Iesu, pan oedd o ar y groes, ac oedd ei ddeuddag disgybl o, nowhere to be seen. Oedd y merched yna, ond oedd Pedr, na i byth dadal di, lle oedd o? Oedd o di diflannu? Oedd o di wadu fo? Pan mae pobl yn siomi chi a fi, neu'n brifo ni, a da chi'n flin, a da chi'n gweld nhw am y tro cyntaf, sa chydig bach o densiwn yna? Fel arfer, does? Da ni isio madda, ella bod ni'n gweddio, bod ni'n cael maddeuant, ond yna rhyw nigl bach ella dal yna. A weithiau mae'r person arall yn gwybod hynny fyd, do, nath ni ffrio tro dwytha, pethau'n cweit yn gyffyrddus. Ond sylwch yn fama bod Iesu ar ôl iddo fo atgyfodi yn deud, dwi'n mynd i cyfarfod nhw. Mi gawn nhw yng ngweld i, mi gawn nhw dreulio amser hefo fi. Pam? Achos mae o'n ei caru nhw gweitha i methiant nhw, gweitha i bod nhw wedi adael o'i lawr, wedi siomi fo, wedi torri gair. Achos dyma yr un Crist ac sydd yn madda trwy'r hyn mae di wneud ar y groes. Dyma'r un Crist ac sydd wedi'ch galw chi a fi sy'n credu i fod y ddisgyblion iddo fo, ac sydd dal isio ymwneud â ni bod chi a fi yn ei adael o'i lawr yn aml. Yn siomi yn gilydd, yn siomi ni'n hunan, yn gwneud ac yn deud pethau mae gen ni gwylydd ohonyn nhw. Ond eto mae Crist isio bod hefo ni. Mae Crist isio bod yn rhan ganolog o'ch bywyd chi a finna hefyd. Pa mor rhyfeddol ydy gallu deud hynny? A'r un Crist ydy o. Bod o wedi marw am yn pechoda ni, i fod o wedi concro marwolaeth, mae yna duedd yn does i ni feddwl am bobl fawr. Pobl sydd hefo talenta neu galluoedd neu cyfoeth mawr, bod nhw mewn rhyw ffordd wedyn yn mynd ymhell i ffwrdd oddi wrthon ni. Gai ddangos llun i chi? Llun nesaf. Mae yna ffilm wedi dod allan yn ddiweddar am Richard Burton, yr actor enwog o Bont Rhyd y Fen wrth ymyl Port Talbot yn Gymru. Ac mi ddoth o, chi sy'n iau, ddim yn gwybod pwy di Richard Burton, mi oedd o a'i wraig Elizabeth Taylor fel y celebrity couple cyntaf ella. Oedden nhw'n ser ffilm, ac mi fysa pobl o gwmpas y byd yn gwybod pwy ydyn nhw. Dychmygwch Beyoncé a be bynnag gen nhw gwri. A Taylor Swift, pobl yna sydd hefo enwogrwydd, wel, oedd Richard Burton yn un ohonyn nhw. Ond oedd wedi dod o le tlawd iawn, oedd ei dad o
yn lowr, teulu mawr, lot o dlodi, cefndir cyffredin iawn, ac mi ath o i fod yn un o enwogion mawr y byd, cyfoeth, llwyddiant. A dyna chi lun ohono fo yn ôl adra hefo'i dad wrth i ochr o. A sylwch y gwahaniaeth. Mae dad o jyst yn gwisgo dillad normal, a mae Richard Burton yn edrach fel bod o'n teimlo hyn yn wahanol, yn dydi? A swn i wedi licio gwybod be oedd pobl Port Talbot a Pontrhydd y Fan yn feddwl o Richard Burton pan oedd o'n dod yn ôl. Siwr o Steff yn deud, wrth dwytha neu wrth gynt, bod wedi siarad efo rywun o'r ardal yna, oedd yn deud, pan nath o ddod yn ôl, oedd ni'n mynd cyn yna, oedd o fel tas o fod i newid. Pa mor hawdd ydy ni feddwl, achos bod ni'n ystyried Iesu fel brenin atgyfodedig, bod yr rhywsut yn wahanol? Bod yr rhywsut ymhellach oddi wrthon ni rwan? Ond na, yndi mae o'n frenin, yndi mae o'n teyrnasu, ond mae o'r un Crist cariadus, llawn gras a thrigaredd. A meddyliwch syfrdanol ydy deud a mae o eisiau bod yn rhan o'ch bywydau chi a fi heddiw. Yn methiant ni, bod ni yn aml yn teimlo, wel, da ni neb yna dan. Dyna ydy'r rhyfeddod bod Crist yn cael ei uno a'i ddisgyblion ynddo. Bod o'n deud, ffwch chi sylwi? Ewch a dwedwch wrth fy mrodyr. Brodyr a chwiorydd i Grist ydy ni sydd yn credu. Ac wrth feddwl bod Iesu isio bod hefo ni, mae o wedyn yn gwneud i ni sylweddoli bod Iesu, fel yr un sydd wedi mynd o'n blaena ni, wedi mynd o'n blaena ni i'r nefoedd. A be ddudodd o eto wrth baratoi disgyblion? Dwi'n mynd i baratoi lle i chi. Paratoi lle i chi mwyn i chi rhyw ddydd gael bod hefo mi. A cael faddoli, cael yngweldi fel ag yr ydw i. A'r holl bethau poenus, yr holl awar, yr holl frwydro yna wedi cael ei symud ymaith. Yn hif yn had yma llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi deud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chi. Ac os af a pharatoi lle i chi, fe ddo fy nôl. A'ch cymryd chi ataf fy hun mwyn i chithau fod lle rwy fi. Mae Crist isio bod yn bywydau ni heddiw. Ydy o? Ydych chi isio bod hefo'r arglwydd Iesu heddiw? A cael eich bwydo ar yr addewid y byddwch chi hefo fo mewn ffordd orfoleddus rhyw ddydd a'i holl bobl yn rhyfeddu ac yn moli, a does o ddim diwedd i'r ysblander sydd yn perthyn i'r un yma sydd wedi marw drosom ni, wedi delio a'n gwrthryfel ni ac yna wedi codi yn fuddugoliaethus drosom ni hefyd. Gai ofyn i chi heddiw, a hitha yn fis Ebrill 2025 yma i ni yng Ngogledd Orllewin Cymru. Ydy'r arglwydd atgyfodedig croeshoeliedig Iesu Grist yn ganolbwynt eich bywyd chi a finna heddiw? Be da ni'n awchu i fod yn ei gwmni fo? Yn bersonol, wrth i ni ddarllen i airo, wrth i ni weddio. I ni fel corff, fel eglwys, ydyn ni'n dyheu am brofi o bresenoldeb y Crist byw trwy'r ysbryd glân pan da ni hefo'n gilydd? Ydyn ni'n gofyn am ei ddoethineb o? Ydyn ni'n gofyn am ei helpo i frwydro yn erbyn temtasiwn? Achos dyna di dilyn Crist rwan i ni, ynde? Yna ddisgrifiadau mewn emyna bod ni'n mynd trwy'r anialwch rwan, achos mae yna dal beth anodd. Mae yna dal ymosodiadau, temtosiynau. Mae yna dal bechod yn yn cnawd ni. Ond di hwnna ddim yn para am byth. Achos pwy ydi Iesu, achos be mae o di wneud ar y groes ac yn codi'n fyw o'r bedd, mae gynnon ni rhywbeth. Dwi'n stryglo i ffeindio'r gair cywir i ddisgrifio fo o'n blaena ni. Nid achos bod ni wedi gwneud dim byd arbennig, nid achos bod ni'n bobl sbesial, achos i fod o yn brenin tragwyddol. Ac wedi cyflawni y cama mae i gyd gan ddeud, trystiwch yna fi rwan, dewch yn un o'm hobl i, yn un o'm mrodyr neu'n chwiorydd i, ac mi gewch chi fod lle bydda i am byth.
Sut bynnag da chi'n teimlo bore yma? Dwi'n gweddio y bydd yr hyn da ni wedi myfyru ono fo'r hyn da ni wedi ganu y bore yma yn lloni'ch calon chi. Ac os ydych chi'n cael diwrnod, neu wythnos, neu mis, lle da chi'n teimlo mae'n mynd o ddrwg i waith, mae'n strygl. Trwch at Grist. Mae'n fyw. Mae o'n galw trwy'r Efengil ar bawb sydd ddim eto wedi dod a plygu iddo fo fel brenin a diolch iddo fo am yn hachub ni trwy waed ei hun. Mae o ar yn cyfar ni heddiw. Ond nid yn unig ar gyfer heddiw, ond ar gyfer am byth. Ac wrth i ni orffan, da ni'n mynd i ganu am ogoniant Iesu Grist. Y Crist, y prynwr sydd yn fyw heddiw, sydd wedi mynd i baratoi lle i'w bobl. Da ni'n mynd i ganu emyn mawr Thomas Jones o Ddimbych. Sydd wedi cael ei seilio, wrth gwrs, ar y geiriau o Job o bob llyfr yn yr Hen Testament. Y gobaith yna o allu deud, mi wn fod fy mhrynwr yn fyw, am prynodd a thaliad mor ddrud, fel clwson i di Gwener. Fe saif ar y ddeiar gwir yw y niwedd holl oesoedd y byd, ised gweiled fy ngwedd, teirnasu mae mhrynwr am brawd. Ac fy malurion y bedd, cael weled ef eto'n fy nghnawt, sef be ddudodd Thomas Jones yn wreiddiol. Wel arnob o ngolwg bob dydd, a'i daliad anfeidrol o werth, gwir awdur, perffeithydd ein ffydd, fem cynnal ar lwybrau glin serth. Fy enaid ymestyn ymlaen, na orffwys nes cyrraedd y tir, y ganan dragwyddol ei chan, y saboth hyfrydol yn wir. Dwch chi godi i ganu. Diolch o arglwydd Dduw. Diolch am y fuddugoliaeth. Diolch am y pryniant drud a wnaed trwy waed Iesu Grist. A'r gobaith bendigedig sydd i bawb sydd wedi dod i ffydd yn yr arglwydd Iesu. Heddiw, fori am yr wythnos a'r misoedd sydd o'n blaena ni, cynorthwya ni i gadw yn golwg ar Iesu, gwir awdur perffeithydd ein ffydd, ar ei daliad anfeidrol o wertho. Arglwydd Iesu, cynnal ni ar hyd y llwybra hynny, yr wyt ti wedi'n mynd o'n blaena ni. Helpa ni orffwys yno ti, ac i gael yn atgyfnerthu a nadfywio wrth i ni sylweddoli be wyt ti wedi baratoi ar yn cyfar ni. Trwy dy ras, trwy dy waith gorffenedig syfrdanol. Arglwydd,
derbyn yn mawl a'n diolch ni. Ac wrth i ni ymadal, da ni yn mynd i ystyried y fendith honno yr ydyn ni'n ei chael ar ddiwedd llythyr at yr Ebriaid. Bydde di ddiw tangnefedd, yr hwnna ddig yn ôl oddi wrth y meirw ein harglwydd Iesu, bugail mawr a defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, ein cymhwyso a phob daioni, mwyn i ni wneud ei ewyllu sef, a bydde di ddolunio ynom yr hyn sydd gymeradwy ganddo trwy Iesu Grist. I'r hwn y byddo'r gogoniant byth bythoedd. Amen.